Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün öksürüğü kesen, balgamı yok eden şahane bir anneanne tarifiyle karşınızdayım. Malzemelerimiz zencefil, zerdeçal tozu, karabiber, limon dilimleri ve kestane balı. Hadi gelin bu güzel karışımı birlikte hazırlayalım. Küçük bir kavanoz alıyoruz. Kavanozun içerisine 3 adet limon dilimlerini kabuklarıyla atıyoruz, soymuyoruz. Daha önceden hazırladığım zencefilin kabuklarını soydum. 3-4 dilim buradan kavanozun içerisine atıyorum. 1 kaşık karabiberden kavanoza koyuyorum. Fazla zerdeçal koymayın çünkü zerdeçal bu karışımı acılaştırabilir. 2 kaşık zerdeçalı üzerine ekliyorum. Şimdi zencefil, bal, zerdeçal, karabiber ve limonun faydalarından bahsedeceğim sizlere. Zencefilin faydaları mide bulantısını hafifletir, soğuk algınlığına ve gribe son verir, sindirim sistemine faydası vardır, aşırı gaz birikimini önler, astımı hafifletir, kilo vermeye yardımcı olur. Zerdeçalın faydaları muazzam bir rengi var. Ben çok seviyorum bu rengi. Bağırsak ve sindirim sistemine yardımcı olur. Kansere karşı koruması vardır. Doğal bir ağrı kesicidir. Limonun faydaları C vitamini bakımından zengin bir antiseptiktir. Cilt sağlığını korur. Karabiberin faydaları C vitamini yüklü doğal bir antibiyotiktir. Enerji verir. Faydalı bir baharattır. Balın faydalarına gelince değerli takipçilerim, bağışıklık sistemini güçlendirir, nezle ve grip soğuk algınlığını önler, balgam söktürücü özelliği vardır, öksürüğü keser. Ben bu tarifi hazırlarken kestane balını özellikle tercih ettim. Çünkü kestane balının balgam söktürücü ve öksürük kesen özelliği mevcuttu. Ama siz değerli takipçilerim evde bulunan herhangi bir baldan da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bu balı malzemelerimizin üzerine kapatacak şekilde döküyoruz. 2-3 saat kavanozun içerisinde kalacak şekilde malzemeleri karıştırıyoruz. İyice birbirine nüfuz etmesini sağlıyoruz spatula yardımıyla. Fazla zencefil de koymayın, malzememizi acılaştırmayın. 3-4 adet yeterli görüyorum sevgili takipçilerim. Bu tarifimiz balgamı, öksürüğü kesecek. Kavanozu bu 200 saatlik zaman dilimi arasında gidip gelip sallayacağız ve birbirine nüfuz etmesini sağlayacağız. Ve 2-3 saat oda sıcaklığında bekleteceğiz sevgili takipçilerimiz. Bu malzemelerimiz sulanacak ve her gün bu karışımdan 3-4 kaşık tüketeceğiz. Tamamen öksürüğü ve balgamı yok etmesini göreceğiz. Birazdan 2-3 saat sonra bu karışımın nasıl bir görüntüde olduğunu, sulanmasını sizlerle paylaşacağım değerli takipçilerim. Aradan 2-3 saat geçti. Karışımımı gelip gidip sallayıp durdum. Şimdi sizlerin karşısında kapağı açıyorum. Karabiberin ve balın o güzel keskin kokusuyla karşılaşıyorum. Spatula yardımıyla malzemelerimi tekrar karıştırıyorum. Bu karışımı görmeniz açısından başka bir kabın içerisine boşaltıyorum. Harika, kehribar sarısı bir karışım ortaya çıktı sevgili takipçilerim. Geriye kalan bu malzemeleri çöp kutusuna atacağım. Tekrar karışımım bitince yeniden yenisini hazırlayacağım sevgili takipçilerim. Bu anneanne tarifiyle vücudunuzdan öksürüğü, boğazınızdan balgamı söküp atabilirsiniz. Günde 3-4 defa gelip gidip içebilirsiniz. Ben kendi vücudumda uyguladım. Bu muazzam tarifin çok başarılı olduğunu gördüm. Siz değerli takipçilerimin de bundan yararlanmasını arzu ettiğim için bugün bu tarifle karşınıza geldim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmak için de abone tuşuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili takipçilerim.